Maya papenandit po o ining metong karing poesiang at Keni king kasapunggol asampaga king kalimangdang ka at iti may pamansaganan niyang Keni king Salu. Me Keni kanako malkong kalukuran kumawul kakako ngening kaurasan maning salpak naning kekang kapalaran kining salung ini Keni mo tangisa. Keni king saluko kumiyakang timawa yan ang sandigan mong piyasang sumawa sulong at dilwan meking patak naning luwa ketayng salu mo yan namang minawa. Nung agawa kusa dili kong mamusan king krus naning tusang kekang pupusanan at nung malyaring kunan kong at busan ape mo kong mukyat ang kaking ang kanan. Balwan mong aliko malyaring apata king ikamong mukyat king kekang Golgota era katikusa nagyang nanupay to kayan tape mo ko antiing kanita. Abe mo kung musan king krus mong bibekot, abe mo kung mukiat king Golgotang bundok, abe mo kung kumiyak king tagle mong lungkot at king pait ning biye, abe mo kung maldo. Balwan kung masakit, lalon meng tinayo, mi pampan, mi wale, ing meko kasuyo. Sablang paginakit at dusang milalo, Keni mo tangisan, king kanakong salu, kining salung ini. Keni makasulat, ing dali selugod, iba't paging iba. Kinatuing sumpang king tulat pagsalbat, akong karami mong tikto at mipatba. Mekeni kumiyak aking kanakong salu, malkarin kanako, sukat mo nga palo. Kilupning salung yan rosas siya pang laso, ing makabatipat, king kanakong puso. Dakal pong salamat king kaya kayong pamakiramdam, lakwag ko po ing mayap agat panapo.